Good morning everyone, welcome back to my new video. Phungni tabuk 10ta bajikha, 10ta bajidrobo. Abo hospital o thana nai tongo. Tini hospital o thanaimani karon hinkhe babano adulongno tika rwjaknai. Bo 9 maso da sara 9 maso rwjaknai tongmani hinkhe aphuru yang yang thanglaio himlaio hinkhe bo jora manliya, hinkhe aboni bagwi twlangliya, hinkhe tini bisubar, hinkhe tini tika rwrwsinai hinwi. Emni khe bisubar ni tika rwrw bwla abo hospital o, hinkhe abono tabuk aro thalainai tong, tika rwrwi tubunai. Bahai je nenglaino. Puila to khasiya aphuru rwmani saimaya, ko teisa chwrai khubla hinkhe rwphano aswk kunu bujiya ta, hinkhe tak teisa torkha sika kaphre mankha, hinkhe abono bahai je nengno twlangwi thangrana. Tini sapung lumkhanai bejal tongo. Chwrai hanse keng keng wngwi tongo taibo abonai. Hinkhe chwraino nahana thango tai masa o ko ang yang nokni samungbo khlaibai kong hinkhe ba. Nokni samung khaina koina hwnwi ni ama baisoro kaphaio. Hinkhe abo naina thango tai masa bo thaichukno phaio. Hinkhe abono chwrai nai phaikhe to ang khe paino paikha tamo painai bo. Miya na ri ri chumna phikha tini kho rino susinai hinwi ne. 3 din kankha hinkhe ba sujakya khe tini khe susinai hinwi ne. Hinkhe abono chwraino tubukha hinkhe chwraino pari paikha hinkhe thangsinai. 10ta ni sai olo thangkha hinkhe bo borok bango, bisubaro simi se tika rwbwla oro, hinkhe abo borok bango. Hinkhe swkang thangkhe dati rwjagwi phaimano hai da, hinkhe aboni bagwi dati thana hinwi. Phairw tung, chwrai phaikhe pairwnai. Ku, baba. Ma karuk suo. Me thanai? Bazar thana bazaro? Tata, bye bye. Iya, pant se kanjak ya. Swtwi kna. Bo khilang khe suri tubdi. Motok jagan. Bupha bwsa wngkha salaikha. Ang khe nokhor se maya khulna. Kiphata khulna hinwi mani chwraino khulwi mani yang saching khulwi rwkha. Sati. Helmet. Yo. Ani ba, aswk tongphaikha. Twi photo khakcha kholjak. Koi se mani se lera patang ani. Ani. Baba. Ang rasi. Oi. Bahai ka, tika rwjakmani baba. Je chira khoi kap kahai da. Kap ka thajingo. Tamo kongthang kongthang rwjaknai kom da. Juta phunugwi sima bandi sio. Kulum da kasanani. Gale pailai khua. Kainagiri jura kwtal ma. Chara sak sai ya. Tete ding ding. Do, tete hin phunuk lan do, tete hin phunuk e. Ba, nini gonji bai se setting tong bole, baba. Do, tete hin la. A bel se thepa de. Ani juta, baba. Yak to kongnwi kongnwi, yethe kongsa rwjakha hwnkhe ba. Yak to kongsa, oh, yak to kongnwi, yethe kongsa. Oi. Yethe kongsa, ai yak, yethe se kongnwi ble. Yethe kongnwi yak kongsa. Kobor da de, nai nai di yok khakjakmani. Hey, juta sai chok khaya. Kobor da. Koitar bono no? Kongtham. Hwnkhe kongtham kuda thik ang yang yang da. Kobor hai. Hajang khamba. Siri sai si mole. Ih. Tat. mama, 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 mama. Tei se phola chara nai khe. Mukti sona khe soton da mose. Phola cha se kong nai khe yang. Paikha ta, paikha ta, paikha ta, pai, pa, pa. Susi rwjagwi poito ta poito mirikma kom ya khuna. Ha? Wakhna nai. Yobo. Hai. Hey, klai re. Rwkha, rwkha, rwkha. Ei, jol jak ko. One, two, three, five, six, seven. Socha. Ei, socha. Tamo se mirik khe. Mirik ya ja injection se ri rohori ma sasire tai se bro. Oh my, oh. Mo bora na aswk kotorma sle. Fridge mo bai thangnai khe blo stand. Omo si nokni anaros munkha tei thaisa tongkho. Dragon fruit thaisa tei chwraino charwmani. Yango kwbangma koi phor. Aboni thaisa chakana. Naribo. Ekha sijak na de. Oro phaikhe gas bai phaio. Hei. Ang nangjakya. Thwngnanai di baba, chajaknai se. Twi yang rok. Kahma. Camera o aswk naithok khe nukjakya. Kwchak, kwchak ya, tamhinai purple color kahma. Am? Am? Jadi, a lipstick phuljak khe thangmano. Am? Rakha, rakha. Ya, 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 ya. Thoka. Thoka na, thokya. Thoka, thoka. Thoka, thoka. Yang hagri. Masa, masa. Monogwi paio mo phele phele ba glwk glwk rwte. Iko, iko, iko. Rwkha. Ena hala. Hor hor basi khalajak. Yang phunukhe de. Chan. Tu haidi, norok no tu hinai. Nda. Hojagiri se pailaliya sini khe tini tahnai, ani bwkrajwkni o gana o tongnai abo moi, bini kwkwi ta ani bwkrajwkni bini kwkwi moi. Borok miya da tini phailai sido bara o. Hinkhe Hojagiri ni romphe chalai hinwi hwno ba, ah jaga bo bara tongma jaga haini hai bising o songkhai jotono bangkhe romphe chalai hinwi thalai naithok ta khe. Ama chwrai babo khe thanglai khe ta khe chwng yang nok tala rwi thangna nai tongo. Mamui mui khe bebak songwi sugwi kwlang thangbaikha. Abo swndwi songo tini phungo saimani. Nok tala rwi kwlang khana na. Hojagiri bujogo paikha hwnkhe ba thalik urum romphe hwnkhe o sala choti phaimani tei masa. Abo bo twi thaka. Oh my God. Ha? Abo agini kakjak. Ha? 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 Boda. Tagge. Nogo twi di hinwi. Nono mang sagwi tongo nang tabuk. Tosu kusujak. Bangmani ranai bo sabo, bangnai bo sabo, supronai sabo. Nwng bo lachi o. Wah, piyang nahari. O piyang kormo samne naithoka. Ja, amo naithoka. Ang bai khe kurti di sakla. Eh, a box sakala sa. Hable bwswk sai manai. Kisa kisa rwdi. O rom rom phaibo kisa kisa rwdi. Bwswk sabanya. Ando bang khana betalai. Ang no bakhana habadi. Bang khana betala. Chwng khe ah jagani urum rok chaya khe phai paikha. Abo chwrai bo ah jaga no muktwrwi phaijagwi thwi tongkha hwnjwk. Phainai mai mui chepaikha, tang mai chepai dorok tini amui songo. Abo babu bajana atukhuni gas kapko. Abono songwi chepai laikha chwng khe. Ama songkha phai ko kok salai tonglai ko. Tei swrap tongwi phai na. Kosi paikha hwnkhe abo tamo lebu rok ma chaya hwnkhe ba hwnkhe sosa bo kwrwi khe nogo. Hwnkhe ba amui siming chakhe tamnai nokni chama hai wngkha hwnwi piyok chamani hwnkhe bukhuk bahai wngnai sidi koisi na. Tibina ang tongkha da yang sinama. Hwnkhe tini no video bahai wngkha comment khai sadi, nong bagwi dati no ang teibo kaham kaham video twi phainani chesta khai tongo. Miyan khe joto video no sai tongmani je nong bagwi teibo kaham kaham video twi phainai, twi phainai, twi phainai hinwi. Hwnkhe abono jora se kaham khe maya wng tongkha. Aboni bagwi yang chwrai mirigo betlai aboni bagwi. Kok kwrwi naigrana. Nong bagwi ang bo chesta khai tongo. Hor kaham jotono no. Tata.